zindabad! Zindabad, zindabad! Congress zindabad! Zindabad, zindabad! Elias Phangcho zindabad! Elias Phangcho aphansi nilip pen Congress ticket pivek nangji pu rally kepadopon. Pini Jangmipo niphai 18 arni porphai 10 apor pen Nilip Congress Committee atum methang asai hem pen pangchengsi bike rally pachejengsi Silonijan an paledam pen puthot Chokihola methang asai hem along paledam thulo. Bangphu kangvai kilikji aphan apor tebok hetlo. A constituency tin lapen a party tin penta methang methang a party aphan kachepahaiji aphan kaiketa dode sangsesi non malom theklong. Pini lethot ta Nilip Mondol Congress Committee atum patirpi ponsi Congress ai asong non aphong ke Elias Phangcho aphansi ticket pivek nangji lapen haivek nangji pu bang 400 armu chetongsi kehang tarampon. Laso amei along Nilip Mondol Congress Committee dunmeiphu Thare Bey, kongchunbang Fabric Kro lapen ari sangho atum chetongdunsi ingtangkring pen non aphong aphong ke Nilip pen ke Elias Phangcho aphan ticket pivek nangji lapen pahai ponvek nangpo pusi pherangke athengno Nilip Mondol Congress Committee kongchunbang Fabric Kro pen ningjepon. Chokihola pen Philip Tisso, TK News. Pini nelitum ladak Nilip Mondol Congress pen pangchengsi nelitum Silonijan an nelitum bike rally lake nelitum methang jongjong ajakong pen nelitum ladak abangphutin candidate atum aphan nelitum ladak nelitum hanghe athema nelitum methang Nilip arat atum akemang akar-i labangso kechepaklangji aphansi nelitum ladak bike rally, labangso bike rally nelitum padolo. Lasi ning arong parlo lapen choningrilo. Nelitum ladak Nilip arat atum kechoningri kenangsot ke lekhanlo, nelitum ladak mo pen aphrang jong keningjepon ateng pen nelitum ladak Nilip arat angbong kedothip abangpi mate abangphu sir Elias Phangcho aphansi nelitum Nilip arat ke ticket pivek nangji pusi nelitum sodak pen choningri parlo. Athema kedamtang ladak nelitum ningkan 30 an nelitum ladak Nilip along Congress haihepin lang, lasi non thu abangke nelitum ke-ongdung pen kadokave arat atum nangkachetong nangcherapdun pen nelitum Congress aphan kehai kepahaiji aphansi nelitum chesik chedangpon. Lasi nangtum media atum aphan an akiro pilo. Lapu 10 district pen kevang do. Lapen dak Karbi Anglong a channel prekjam prekjam a news atum aphan aphrangsi nelitum dak Nilip Mondol Congress ahin pen nangtum aphan akiro pi parpiklo. Jasemet nangtum aphan kehang athe ke lalo, nelitum ni hithe rui aphrang penlo bike rally doji. Padonang pusi nelitum chingvailo, laso bike rally ke Congress aphan kachinghon, lapen methang jongjong pensi nelitum pini aprogram abangke kecharjap si nelitum klempon. Methang methang si, methang atangka pensi jangthu kechathaiponsi dak Sanglanghat pen ha Silonijan an nelitum pini bike rally aprogram enlo. Lapen non nanglerok pen nelitum dak la non ke party office si nelitum nangchele thulo ho. Lasi jasemet nelitum la bike rally aputhak ke lalo. Kedamtang ningkan ko-an ne Congress pen ticket kipi, la MAC kilik ahut ticket kipipon. Jasemet methang lapen party pen jongjong kachematha pen pilok lason. Lasi la non kevangji MAC kilik along abangke nelitum abangke methang dak local kedobom lapen party along nangkacherapdun het, nangkachebondun ling, kesung ahut punon, keduk ahut punon, kejoi ahut punon, ning isipet pen klemrappet, kachepeduk rappet. Jo lason amonit aphansi nelitum Nilip Mondol Congress mate Nilip along Congress keklemrappet abangphu bangphi atum an pen nelitum kemang ke lalo. Lasi labangso akemang ke lalo. Jate jen keklem a ticket kipi pen hai nangji, lapen haivek nangji, kerem a ticket ke ningkan 30 nelitum dolo. Apotsi non abang nelitum keklem ta non adhuk ning cherot kut pensi nelitum klemponji. Lapen nelitum akemang a ticket kejongpon lalo, Elias Phangcho aphan Congress a ticket pinangpo, lake sir Sum Ronghang aphan ta neli choningrilo, lapen akhei Roton Ingti sir aphan ta neli choningrilo, lapen district along keklem abangphu an aphan ta neli choningrilo, lapen Ripun Bora alangliphan sitame neli choningrilo. Te labangso ticket kipi pen nelitum keklempon pame thekji, keklem long pame thekji, kehai long pame thekji aphan jasemet. Nilip Mondol Congress Committee a General Secretary hoi pen pini alamthe than tha. Pini nelitum la bike rally kebipon alamthe ke lalo. Mo pen neli aphrang jong Mondol Congress ta VP pen ta than, klardak pen thanlo. Pini a bike rally abangke dak Chokihola mate Nilip angbong pensi kam klem pon itum. Jasemet pen abangke pini ke Elias Phangcho aphan Congress atum ticket pinangji pu laso alamthe pen pusi pini bike rally bilo. Lasi Rechomeli Tineli pen Siloni an nelitum damji. Lapen labangso kedamji ahut penang an armu do, nelitum aphai che-en lang jo. La mo penang an aphisi nelitum labangso aphai longji. Lasi jasemet pet pen pini bike rally alamthe ke lahenlo. So sir, pini dak Nilip Mondol Congress Committee hoi pen nanglitum bike rally alamthe aphuthak than ik tha. Pini nelitum labangso bike rally mate armu kechejeng pon tangkok athe ke lahenlo. Non kevangji election, MAC election. Lasi laso aphuthak nelitum dak Nilip a-candidate Elias Phangcho alangliphan ticket piponvek nangji pusi nelitum high command atum aphanta pachinilo. Pen pi apotsi piponvek nangkokpo pu mate nelitum lahenlo. Kedamtang MP election lapen MLA election ahut sitame nelitum Nilip along ke Congress si hai, lasi non duhu high command pen jongsi anu kaprek a-candidate pen nangtoi pulote nelitum dak Nilip a-Congress atum ke nelitum Congress akam cherap pon thekthedetpo. Lapen jongsi Nilip along Congress jongsi keremlo pulo tangte la high command atum si labang ke adai che-en nangkokpo. Nanglitum Mondol Congress Committee hoi pen komat abangphu aphansi betel candidate kangvai iklo? Nelitum Nilip arat mate nelitum Nilip a-Congress atum ba Nilip arat akhei atum do-an sitame nelitum alangli Elias Phangcho aphansi, alangliphansi Congress a-ticket piponvekpo pusi nelitum choningri ponlo lapen alangliphan le ticket pilo pute nelitum dak Nilip ke Congress hai ponvek. Konane akhelo pen a-candidate aphan jongsi ticket pipondet pute nanglitum ke cherap pon thekthe lapu ya lo bodi. O nelitum ke anut kaprek pen jongsi high command pen ticket nangpi pen dak Nilip arat along nangtoi pulote nelitum abangke labangke Congress akam klem pon thekthedetpo lapen Congress remdetlo pulote lake high command si adai che-en ponvek nangkok. আজি আমাৰ নিলিপ মণ্ডল কংগ্ৰেছ আয়োজিত কৰা bike rally. কাৰণ কি, আমাৰ bike rally নিজৰ নিজৰ স্ব ইচ্ছাৰে আমি আয়োজন কৰিছোঁ। কাৰণ কি, আমি কংগ্ৰেছ প্ৰেমী ৰাইজ। বিগত 30 বছৰ কালচোৱাত আমাৰ নিলিপ 25 নম্বৰ কনষ্টিটুৱেঞ্চিখন কংগ্ৰেছে জয় হ'ব পৰা নাই। কিন্তু এইবাৰ আমাৰ স্থানীয় কেণ্ডিডেট মাননীয় শ্ৰী ইলিয়াছ ফাংচুদেৱক টিকেট প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনোৱা হ'ল। কাৰণ কি, হাইকমাণ্ডসকলে বিগত 30 বছৰ কালচোৱাত তেওঁলোকৰ নিজৰ স্ব ইচ্ছাৰে তেওঁলোকক টিকেট প্ৰদান কৰিছিলে। কিন্তু আমাৰ স্থানীয় বাসিন্দা বা স্থানীয় ৰাইজক সন্মতিক্ৰমে টিকেট প্ৰদান কৰিব লাগিব। কাৰণ কি, আমাৰ দুখ সুখ হওক, মাননীয় ইলিয়াছ ফাংচু আমাৰ লগতে আছে। গতিকে তেখেতক যদি আমি পাৰ্টি হাইকমাণ্ডসকলে যদি টিকেট প্ৰদান কৰে, তেতিয়া জয়টো নিশ্চিত বুলি আমি ভাবোঁ। গতিকে হাইকমাণ্ডসকলে যদি ভৱিষ্যত কংগ্ৰেছৰ জিকিব লাগিব, তেতিয়াহ'লে জয়যুক্ত কৰাব লাগিব, তেতিয়াহ'লে মাননীয় ইলিয়াছ ফাংচুদেৱক টিকেট প্ৰদান কৰিব লাগে বুলি আমাৰ ৰাইজৰ দাবী। ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ! ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ! ভূপেন বৰা জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ! ভূপেন বৰা জিন্দাবাদ! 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 তুম ৰংহাং জিন্দাবাদ! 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 তুম ৰংহাং জিন্দাবাদ! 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 ৰতন ইংতি জিন্দাবাদ! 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 ৰতন ইংতি জিন্দাবাদ! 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 নিলিপ কংগ্ৰেছ জিন্দাবাদ! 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 নিলিপ কংগ্ৰেছ জিন্দাবাদ! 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 মণ্ডল কংগ্ৰেছ জিন্দাবাদ! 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 মণ্ডল কংগ্ৰেছ জিন্দাবাদ! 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 ৰাহুল গান্ধী জিন্দাবাদ! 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 ইলিয়াছ ফাংচু জিন্দাবাদ! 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 ইলিয়াছ ফাংচু জিন্দাবাদ! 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 ইলিয়াছ ফাংচু জিন্দাবাদ! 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 Duarbagori constituency angkang arlo along kedo Deihori Lakha Isi Baptist Church along setame patumi tarik niphai 17 Jangmipo 2022 Bhomkuru arni Jisu Khristo kithi lapen kithur mate Easter Sunday arni ketalon pon. Bangso along Deihori Lakha Isi Baptist Church a Pastor Moses Singnar pensi mei chepahemphu pon. Lapen Bible angdeng mate Bible kaporhi pen kardom nimarli amaiphu Kungli Tokbipi pen hastro angdeng porhi ponlo. Bible angdeng Mark 14:21 hastro along ketok asonthotsi monit asopo thiji pu a Bible angdeng porhi pon. Anparta bangso Easter Sunday ketalon pon mate Arnam alam kethan ponji aphan Speaker Evangelist NKBA Kijimon Ingti pen ajoksi Good Friday lapen Easter Sunday ketalon pon along jutje tik an Jisu Khristo kithi lapen kithur anparta pirthe monit apap pen ajok thengparpan athak chechak nanglo lapen pirthe monit do-an aphan chepajokji thengparpan athak thi nanglo pu alamjir an sitame jumesen jumesen pen thanponlo. Lapen kejutsi Jisu Khristo pap pen kepajok alam sitame maiphu pen sitame Easter Sunday aputhak masapso vet sita ruipon pen bangso ketalonpon Bhomkuru arni alam jirmesen pen ingsamjin pen pachunponlo. Deihori pen Amos Ingti, report TK News.